Ee wonnerschéine gudden Owend. Zu Mamer um Kinneksbond an och zu Capellen wor viru kuerzem d'Schoulrentrée. Hei ass eise Reportage. Fir 815 Schüler an der Gemeng Mamer ass et den 16 September erëm lass gaangen. Fir genee ze sinn 215 Schüler, déi zu Capellen hir Rentrée gefeiert hunn a 600 Schüler, déi um Kinneksbond ugetruede sinn. Et waren 25 Neizougäng. Dat ass e Chiffer, deen awer der Tatsaach net entsprécht, well och e groussen Deel vun de Mamer Schüler an d'Europaschoul geet. Mir stinn hei de 16 September virun dem Mamer Kinneksbond. 815 Schüler hunn haut erëm ugefaangen an der Grondschoul hei zu Mamer, encadréiert vu ronn 90 Leit, déi direkt an eisem Enseignement täteg sinn. Natierlech kënnt do derbäi och nach alleguerten déi Leit, déi an de Maisons Relaisen beschäftegt sinn, also eng beträchtlech Zuel. Elteren a Kanner sinn bëssen nervös, mee ech mengen, et ass e gudde Schoulufank an de Rhythmus vun dem Alldag, dee geet fir jiddwereen elo erëm a Mëtt September un. Mir hunn och e puer Neierungen, nämlech déi, dass mer eng getrennte Grondschoul hunn un der Kap an zu Mamer a mir wäerten net méi spéit wéi haut de Mëtteg och dem Gemengerot confirméieren, dass eng nei Schoulschwämm, dass déi wäert am Laf vun dësem Schouljoer an de Bau goen. Dann hoffe mer, dass déi an zwee Joer a Betrib ass. Dat ass eigentlech dat leschte Puzzlestéck, wat bei eis hei op dem Kinneksbond feelt. Jiddwerengem, deen hei d'Schoul ufänkt, zu Mamer an der Grondschoul, mee och deene ronn 300 Schüler, déi an d'Europaschoul ginn an déi dee Moment net bei eis an der Grondschoul integréiert sinn, wënschen ech alles Guddes. Eisem kompetente Léierpersonal natierlech och déi glécklech Hand an eis als politesch Verantwortlechen, dass mer op all déi kleng Doleancen a méi grouss Suerge vun den Elteren, vun de Schüler a vun dem Léierpersonal iwwert d'Joer kënnen an och wäerten agoen. Bei wonnerbarem Wieder, Sonn iwwer Bierg an Dall, gouf de Rousegaart beim Mamer Schlass ageweit. Mir hunn dee Gaart hei, wann Der wëllt, konzipéiert, kreéiert, zesumme mat der Équipe technique vun der Gemeng Mamer. Dat war eng ganz flott Zesummenaarbecht. De Prinzip vun där Roseraie ass, en Jardin de rencontre ze kreéieren. Hei hutt Der jo 6 Plattbanden, alleguerten am hallwe Krees wéi Ënnenschuelen disposéiert. D'Idee ass, dass d'Leit sech heihinner kënnen sëtze kommen, entweder sech op de Buedem sëtzen, mat engem Stull kënne kommen an hei einfach dee wonnerschéine Site genéissen. Dee Site hannert dem Schlass vun der Gemeng Mamer, virun de Wisen mat de Kéi dran drën a virun der Mamer Baach an einfach d'Natur an déi Schéinheet genéissen. Mir hu jo hei lauter Lëtzebuerger Rouse geplanzt, aler an neier. Déi al Rousen hunn d'Lëtzebuerger Land berühmt gemaach um Enn vum 19. Joerhonnert. Se si jo an déi ganz Welt exportéiert ginn. An hei ass jo och ëmmer e Schëld derbäi, wat den Numm seet vum, vun der Rous. An d'Idee ass, dass d'Bierger déi Planzen, déi ons Geschicht duerstellen an onse Patrimoine duerstellen, éischtens kënnen kenneléieren, zweetens se genéissen an einfach solle Freed hunn. heihinner ze kommen. Ech wëll Iech op jidde Fall villmools Merci soe fir déi Initiativ, well ouni Iech géife mer dat do jo net hikréien. An d'Madame Als huet mech virdru gefrot, Sidd Der bereet, fir dass mer dat ausweisen? Ma ech soe selbstverständlech, mir weiden dat aus. Kuckt, mir hunn hei de Brill ronderëmmer. Dat ass u sech een, war ugaangen als rengen Naturpark an du hu mer herno e Kompromëss fonnt, dass dat och bëssen Natur a Fräizäitpark. An hei sinn iwwert de Weekend, wa lo esou Wieder ass wéi dat hei, do si praktesch 1.000 Leit Vu Mamer an aus Emgéigend, déi dann iwwert de Weekend hei mat hire Kanner si, besonnesch sonndes mëttes. An ech mengen, dat géif sech wierklech gutt eegenen, wa mer zesumme mat Ärer Kollaboratioun kënnten déi Rousen och de Biergerinnen a Bierger vun ons an och doriwwer eraus méi no bréngen. Madame Als fréier Lokalpolitikerin vun der Stad Lëtzebuerg, soen ech op jidde Fall villmools Merci, dass Dir och zesumme mat Ärer Associatioun un ons Gemeng Mamer geduecht hutt. An elo gi mer nach eemol ganz kuerz bis an de Summer luussen, an zwar op deen alleréischten Jugenddag an de Park Brill. Ma hei hu mer haut dëst Joer da fir d'éischt, wéi gesot, eng Talentshow, wou 3 verschidden Altersgruppen optrieden, eng Kéier d'Primärschoul, eng Kéier de Lycée, eng Kéier Erwuessener, wou pro Grupp zwëscht 4 a 6 verschidde Leit oder Gruppen optrieden, live a fir oft deelweis fir d'éischt. Ma mir wollten haut e flotte Festival organiséiere fir déi Jonk an Jonk an déi Jugendlech hei an der Gemeng, fir deenen och eppes ze bidden. Mir hunn flott Concerten, et ass ënner anerem Ti de Boss a Versus You, déi optrieden. Versus You ass eng eng Mamer Grupp mat engem mam Eric Rosenfeld, wat e Mamer Jong ass an déi super grouss Optrëtter schonn hunn op aner Festivaler. Mir hunn eng ganz Rëtsch Foodtrucken, déi hei sinn. Mir hunn och flott Sprangschlässer an e Kletterturm an esou weider an esou virun. Ech mengen, et ass wierklech fir all Alter eppes derbäi, fir déi ganz Jonk, fir d'Jugendlech an och déi manner Jonk. Am grousse Ganze mengen ech, ass et e flotte, flotte Fest fir all Generatioun a mat engem wierklech engem Accent fir déi Jonk. Bonjour, comment ça va? Ça va et toi? Ça va très bien, merci. Alors, tes impressions? Ah bah c'est super, il fait beau, il y a plein de monde, tout le monde chante bien, c'est parfait. C'est parfait. Don't matter to me I will never be far away from you That's it, I'm done packing up my steps So I take a last look at your concerned eyes Can't stop thinking this might be the last time I can't stop feeling guilty to leave you without a choice It's too late to step back Time has come to say goodbye I look away so you can see me cry Cause I'm living for good But if you think that I will forget you someday I swear I won't toss you aside You know that I just don't wear my heart on my sleeve No, no I don't, no I don't. Och dëst Joer wor erëm de Critérium Européen des Jeunes zu Mamer. Den Ed Boucher erkläert. Jo, den 22. Critérium Européen des Jeunes, dee war och dëst Joer erëm eng Kéier zu Mamer fir déi lescht Etapp. Ganz flott ass en ugaangen, jo den éischten Dag schonn zu Alzeng mat enger Victoire vum Max Gilles, e jonke Kärel, deen och versprécht an der Zukunft nach vu sech schwätzen ze doen. Deen aneren Dag natierlech mam Drock ass e bësse problematesch, mä do war déi ganz schwéier Etapp, do huet den Vainqueur, deen elo och de Schlussgewënner ass, de Cian Uijtbroeks, sech duerchgesat mat enger grousser Avance an haut op dem flotte Parcours iwwert de Bësch erop a Richtung Dippech op Holzem erëm zréck op Mamer. Jo, do war et dann eng flott Victoire elo mat engem hollännesche Fuerer am Sprint. D'Lëtzebuerger hunn se alleguer gutt geschloen, och de Lokalmatador, de Champion, den Dax Charel. Also doriwwer si mer frou. Mer hunn eng Partie Lëtzebuerger am Generalklassement a fir d'Zukunft wäert dat och weider verspriechen. A ganz flott ass et jo och, wëll mer d'nächst Joer hei zu Mamer dann d'national Meeschterschaften hunn op deem Circuit, wou d'Bouwen elo de Mëtte gefuer sinn, an och op deem fir déi Grouss, deen e bësse méi schwéier ass, deen dann iwwer Koppech op Kielen erëm eng Kéier eropgeet. Den drëtte Samsden, an domadder de Schluss vum Open Air 2019 zu Mamer, mécht och haut den Ofschloss vun eiser Emissioun. Den Ofschloss vun eisem Open Air Festival steet dann am Zeeche vu Lëtzebuerger Gruppen. Denkt een natierlech direkt u Legotrip, déi mer och dëst Joer derbäi hunn. Mir hunn si déi lescht Joren schonn eng Rei Mol bei eis optriede gelooss. Ech mengen d'Leit wären och averstanen, wa se all Joers hei giffen optrieden. Mee mir wollten awer doriwwer erausgoen. Viru puer Joer hat ech eng CD héiere vun enger Grupp, wou em Serge Tonnar seng Jongen derbäi sinn, den Tun an de Luca. Dat ganzt Rhapsody, dat huet eis ganz gutt gefall an dofir hu mer geduecht, komm mer maachen en Owend, wou mer als éischt d'Jongen hunn an derno de Papp a vläicht mat bësse Chance derno alleguerten zesummen op der Bühn. Dofir wäerte mer deen Owend ufänke mat Rhapsody, also mat Rap a mat Zodi, mat Sproochgesang a mat Koméidi, wann een et esou wëllt hunn. Dat Ganzt op Lëtzebuerg, akustesch natierlech mat Instrumenter ënnermoolt, mam Tommek, engem jonke Lëtzebuerger Rapper. An ech mengen, dass dat ganz flott gëtt. An dann dono natierlech Legotrip, de Serge Tonnar, eng Institutioun vun eiser Museksgeschicht, Legotrip selwer och eng Institutioun hei zu Lëtzebuerg. Mat hire flotte Lidder, wou se iwwer d'belsch Plage sangen, wou se iwwer de Crémant an der Chamber sangen an iwwer e ganze Koup aner droleg Gestalten, mee ëmmer op eng ganz flott a witzeg Aart a Weis presentéiert an och nach musikalesch ganz gutt ënnermoolt. Op alle Fall en Owend am Zeeche vu Lëtzebuerger Gruppen, wat bestëmmt ganz flott gëtt. Kee Schëff fënnt de Wee op meng Insel, ausser wann ech wëll. Erklären ech dir, wéi s de dohinner kënns. Ech brauch keng Schong, kee Kompass an och kee Brëll. Et ass ee Schatz vergruewen, deen s de néierens fënns. Ech kennen all eenzelen Eck, d'Orientéierung nach ni verluer. Nëmme puer Leit kennen dee klenge Fleck an am Sand, do fënns de bal keng Spuer. Ech kann ëmmer zeréck, egal ob baussen oder bannen. Jiddereen huet seng Schatztruh, wann s de bësse sichs, jo da wäerts de se scho fannen. Klammen u Bord, fléie fort, wäit fort An ech soe bye bye, sayonara, see you later Sinn op der Flucht, mee mir gesinn eis spéider Jo, sinn op der Flucht, mee mir gesinn eis spéider Mir gesinn eis spéider. Mir sinn a mäin Dram am Feld, et verdréit mer d'Welt ze schnell. Mir ass alles esou wëll, well hei ass alles sou wéi ech wëll. geet a sangt mat eis. Yeah, oh. Yeah, oh. Yeah, oh. Yeah, oh. Fro dir no riets an no lénks an no alle Säiten hin, et ginn der ëmmer nach e puer, déi sou onzefridde sinn. Si hunn Angscht ëm hir Kultur, déi bis elo villes opginn, dass se souguer vu friemen Aflëss opgefriess kéint ginn. Ma vill Vertrauen an är Kultur beweist dat jo awer net, wann déi Kultur sou liicht wéi Salz am Waasser opgeléist gëtt. An déi Kultur kënnt der gär halen, sou eng wëlle mir hei net, well dann hutt der keng Kultur, déi Kultur do gëtt et guer net. Kann op der ganzer Welt just eng eenzeg Kultur dach ginn, déi keen Ufank huet an déi och wäert fir ëmmer do sinn, och wann et ëmmer nach Leit ginn, déi dat leider net verstinn, dass et ouni si eis alleguer mol guer net géif ginn. Si, déi d'Mënschheet iwwerhaapt eréischt méiglech mécht, si, déi gëllt fir all Muslim, Atheist, Judd an och Chrëscht, si, ouni déi mer näischt wäre wéi e Koup voll Mëscht, si, no där all Mënsch, deen dësen Numm verdéngt, och lëscht. Si hëlleft gemelleg wéi Homeopathie, si verbënnt eis matenee wéi Telepathie, si heescht hëllefen, matginn an och Empathie, deele Solidaritéit oder Sympathie. A wa mer déi Kultur opginn am Numm vun enger Natioun, am Numm vun eisem Räichtum oder am Numm vun der Relioun, da gi mer hannerzeg, dass fäerdeg mat der Evolutioun, dann ënnerschreiwe mer d'Fait vun eiser Zivilisatioun. Dofir, léif Muselfraen a Muselmänner, léif Gesëschter aus alle Géigenden a Länner, mam Méchel Lentz, do loosst eis soen, dës nei Strophe vum Feierwon. Ha! Wann d'Vollek hei an aner Land huet géint all Mënsch d'Häerz op der Hand, wann d'Fräiten deet d'Ae blénken an d'Léift déi deet seng Wierder kléngen, dann hu mir all de Wee och fonnt zum éiweg grousse Vëlkerbond. Ons Kierch heemlech iwwer d'Grenze schleisen, eist klengt Land kann en och Gréisste weisen. Well mir net ofweisen, mee mir wëllen Iech ons Heemecht weisen. Mir hunn de Wee fonnt, mir hunn de Wee fonnt. Dat wor et fir haut. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken a gesinn iech an zwou Wochen erëm.